Parau nō te ʻaita i te mea hoa here mā, te aroha ia rahi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, 26 nō te ʻāvaʻe nō ʻātete, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau. 700 tamariʻi e te mau feiā rave ʻohipa e rave ra i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa i te tuhaʻa nō ʻOutumaoro i te mau poʻipoʻi atoʻa. Fifi fārereihia rā i te navaʻi i te fare tīaʻiraʻa, rahi atoʻa te mau ʻohipa i ʻino e te hoʻoraʻa rāʻau taero. ʻUa fārerei te faʻatere ʻo Nahema Temarii i te tāʻatiraʻa e pāruru ra ia ʻOutumaoro nō te tuatāpapa i teie tumu parau. I mua i te mau faʻahuehueraʻa e tupu ra i te fenua Taratoni, rahi te mau taiete tei fifi e tei ʻōpani, rahi atoʻa te taʻata tei ʻere i tā rātou ʻohipa. Te tumu ia, te tahi pae o te mau taʻata Tahiti tei ora maoro i te fenua Taratoni e tae noa atu i te tahi mau fatu taiete i faʻaoti ai e hoʻi roa mai i te fenua nei. I te rururaʻa a te mau hautiʻa mai te fenua Tona, piti manaʻo e hitihiti ra i te parau nō te heruraʻa i te repo varavara i raro i te moana nō Pōrīnetia, tei roto ia i te mataʻuraʻa nō te fifi e tupu i muri mai, ʻāreʻa nō te mau fenua veve, hōʻē teie rāveʻa nō te tautururaʻa i tō rātou fenua. Mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, haere tātou i Punaʻauia i te tuhaʻa iho ā rā nō ʻOutumaoro, inaha 700 rahiraʻa tamariʻi e tae noa atu te feiā rave ʻohipa e rave ra i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. Te fifi, ʻaita e navaʻi ra te mau fare tīaʻiraʻa, hau roa atu rahi te mau ʻohipa i ʻino e te hoʻoraʻa rāʻau taero e ʻitehia ra i teie tuhaʻa. I teie poʻipoʻi ʻua fārerei te faʻatere hau Nahema Temarii i te tāʻatiraʻa e pāruru ra ia ʻOutumaoro, e te reira nō te ʻimiraʻa iho ā i te mau rāveʻa atoʻa nō te tātararaʻa i te fifi. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mata Ihorahi. On a attendu tellement longtemps ces choses-là. 20 matahiti tō te tāʻatiraʻa tīaʻiraʻa e fārerei tino i te hōʻē faʻatere hau i teie vāhi tīaʻiraʻa i te pereʻoʻo utaraʻa. 700 rahiraʻa mau tamariʻi ʻāpitihia mai te mau rave ʻohipa i te mau poʻipoʻi atoʻa i ʻō nei rātou. Te fifi, te ravaʻi ʻore raʻa ia te fare tīaʻiraʻa. ʻAita paʻi tau i roto te maitaʻi, i roto te ʻino. Fānau ia vau nei, paʻari vau te mataʻeinaʻa, ʻa tahi roa i te hōʻē ʻino māʻiri mai terā. Tāʻu rā fifi i te mau ʻino. Nō roto mai hoʻi i te mau tāvana. Te tāvana, te mātāmua o tāʻu ʻite, premier magistrat. Nā, te metua o te ʻoire. Nāna terā i pae haʻapaʻari, ʻaita rā ʻōna e haʻapaʻari nei i te mau faʻanahoraʻa. ʻUa vaiiho noa hoʻi te ʻohipa ia ʻūʻana nōna e tupu noa ana. Mau parau tā te faʻatere hau Nahema e faʻaara atu i te faʻatere hau Jordi. Te tumu rā ʻoia i tere roa mai ai, e tōna mau rima tauturu, te feiā ʻāpī, te ārairaʻa i te ʻohipa i ʻino, tāna atoʻa ia e tīʻaʻau nei. Moi, je fais appel à toutes ces personnes, hein, qui viennent de faire des choses illicites ici. Tē piʻi nei au te feiā e mātaʻitaʻi mai ra, ʻāfaʻi atu i tā ʻoutou mau ʻohipa i ʻino i te vāhi ʻē. Nō reira teie tuhaʻa, tē vai ra mātou te hau fenua, te ʻoire, te hau farāni, e tae noa atu i te mau metua. E teie fifi, e ʻere i ʻō nei noa, i roto atoʻa ra i te mau ʻoire atoʻa. Confisquer nei rātou ia te paka. Parce que ia tē ʻimi rātou te rāveʻa nō rātou ʻoa, nō faʻatāmā tā rātou mau vahine, para tā rātou mau tamariʻi. Te motoraʻa, te ʻohipa o te ʻava e te ʻavaʻava taero, ʻua rave atoʻa te ʻoire i tāna tuhaʻa. Pēnei aʻe ʻa tahi ra, hōʻē faʻatere hau haere mai ē, e te reira tāpaʻo ia te reira e, tē ferurihia mai ra, parau nō ʻOutumaoro. E nei rā ʻa tahi ra ferurihia ai, ʻua feruri-ʻino-hia te parau nō ʻOutumaoro, tō te tāpaʻoraʻa ʻoire, tau matahiti teie nei te feruriraʻa mai. Teie rā, ʻaita mātou e nehenehe e rave mātou noa, nā reira mātou e rave mātou e te hau fenua, e te hau nui. ʻUa fārerei hoʻi nā pae piti, toe noa atu ra ia i te faʻaʻohiparaʻa. ʻĀreʻa nō te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa o tei tuʻuhia i roto i te taiete utaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻua faʻataimehia te reira, eʻita e tupu faʻahou ananahi, faʻaotiraʻa nō roto mai i te ʻāupupu CSIP e te ʻāupupu RTP Aro nō Pōrīnetia, inaha ʻua manuia te mau tāuʻaraʻa parau ʻāupupu e te faʻatereraʻa o te taiete, toe noa ra te fārereiraʻa i te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i te parau nō te utaraʻa, ʻa tīaʻi noa atu ia tupu teie fārereiraʻa te auraʻa, e tāmau ā ia te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i te uta i te horopātete. I te fenua Taratoni, ʻaita te mau ʻārepurepuraʻa i faʻaea i te reira, mai te ʻāvaʻe mē mai ra, ʻua topa tari te mau taiete, rahi atoʻa hoʻi te taʻata o tei ʻere i tā rātou ʻohipa, te tumu ia te tahi pae o te mau taʻata Tahiti, tei ora maoro nei i te fenua Taratoni, e tae noa atu i te tahi mau fatu taiete i faʻaoti ai e hoʻi roa mai i te fenua nei. Haʻapāpūraʻa nō te tumu parau, mai roto mai ia Aroma Teriʻitehau. E nō te mea ʻaita e taiete ʻohipa i toe mai i muri i te ʻōrureraʻa hau i te 13 nō mē, e piti taiete heruraʻa e ʻaita e tere faʻahou ra, ʻo tauatini tiʻaraʻa ʻohipa e riro i te ʻōrero. 35 tauatini rahiraʻa tiʻaraʻa ʻohipa e riro i te ʻōrero ā ʻua nei. Hepohepo iti rahi e orahia ra i Taratoni i teie mahana, ʻua topa tari haere i te mau taiete ʻohipa, ʻaita e taiete faʻahou, ʻua ʻere te taʻata i tā rātou tāpū faraoa. Notre pays est en voie de clochardisation. E riro tō tātou fenua mai te hōʻē taʻata nohoraʻa ʻore, tē ō atu ra tātou i roto, fifi rahi nō tō tātou mau taiete. E inaha i teie mahana nā hea i te ʻaufau i te moni ʻāvaʻe o Taratoni taʻatoʻa i te mau hepetoma i muri nei, ʻaore rā i te mau ʻāvaʻe i muri nei. Des communes seront payées dans les prochaines semaines ou les prochains mois. Te tumu atoʻa ia i haʻamauhia ai te hōʻē arataʻiraʻa tauturu ia Taratoni, nō nā matahiti e pae haerehia atu. Tauturu nō roto mai te hau farāni, nō te faʻatiʻa faʻahou te fenua. E i mua i teie mau fifi, rahi te feiā e faʻaruʻe nei ia Taratoni. On assiste à Tē ʻitehia ra e rave rahi feiā e faʻaruʻe nei ia Taratoni, teie ʻohipa mātauhia teie e te taʻata, mai te tau mai ā e mai te mau taʻata i faʻaruʻe i te hōʻē vāhi nō te haere mai i Taratoni i teie nei, e tē faʻaruʻe nei rātou i te fenua Taratoni. En Nouvelle-Calédonie, bah là, il y a des mouvements dans d'autres sens. ʻUa fārerei te peretiteni Moetai Brotherson ia Philippe Dunoyer, nō te haʻapāpū i te mau fifi e faʻaruruhia ra e Taratoni i teie mahana. Mai te mea rā ē, hau i te 200 rahiraʻa rātou ʻo tei faʻaruʻe ia Taratoni. E mau nūmera mātāmua noa teie. La plupart, les deux tiers, ce sont Te rahiraʻa mau taʻata Tahiti ʻo tei ora i Taratoni 15 matahiti hau, e ʻo tei faʻaoti e hoʻi mai, e tē vai atoʻa ra te tahi mau fatu taiete ʻo tei tiʻa atu i te pū tapihoʻo e tapihaʻaraʻa ʻo tei faʻaoti e haere mai i ʻō nei. Voilà, envisagent de faire le pas. Matahiti 2021, i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ani Philippe Schil e ʻia haʻamauhia i te hōʻē tōmite. Tōmite nō te tuatāpapa i te mau fifi e riro i te tupu mai Taratoni e inaha nei. Teie mau uiuiraʻa manaʻo, parauhia paʻi teie référendum, tei tupu i te fenua Taratoni, e ʻo tei haʻatupu atoʻa i te manaʻonaʻoraʻa i roto i te huiraʻatira nō te fenua Taratoni, ʻa tahi ia. ʻA piti, te faʻahuehueraʻa i tupu i niʻa i te parau nō te hoʻoraʻa i te hōʻē taiete i te pae ʻapatoa o te fenua Taratoni, e nā roto paʻi i teie hoʻoraʻa taiete, ʻua tupu atoʻa te tahi ʻārepurepuraʻa i Numea, e tae noa atu i te ʻoire nō Mont-Dore. E piti ʻohipa tei tupu, ʻo tei haʻatupu atoʻa i te manaʻonaʻoraʻa roto iāʻu. Te tumu ia i ani ai i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō Pōrīnetia Farāni, ʻia haʻamau, ʻia haʻatupu atoʻa i teie tōmite, nō te tuatāpapa te mau ʻohipa e nehenehe e tupu, mai te peu noa atu ē, e tupu te fifi i te fenua Taratoni. Nous devons être traités au niveau politique auquel notre pays a droit, c'est-à-dire le plus haut niveau politique. E hōpoiʻa nā te hau farāni teie mau fifi i Taratoni, e tē hōʻē nei te reo o Taratoni taʻatoʻa i mua ia Farāni, nō te faʻaora-faʻahou-raʻa i tō rātou fenua. E teie haʻapāpūraʻa i tupu iho ā te tere o te hōʻē tōmite hiʻopoʻa nō te Forum i te fenua Taratoni, inaha ʻua fānaʻo rātou i te parau faʻatiʻa nō roto mai i te hau farāni, toru tiʻa ʻo tei māʻitihia, terā rā ʻua haʻapāpū te tiʻahau nō Farāni, e tiʻaʻau ra i te tuhaʻa moana Pātitifā, e ʻaita te hau nui e hinaʻaro e ʻia faʻaō te mau fenua tiʻamā nō Pātitifā i roto i te fifi i rotopū iāna e te fenua Taratoni, ʻua faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ʻoia e ʻere te hau nui te mana nō te tiʻaʻauraʻa i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, i te parau atoʻa hoʻi nō te feiā ʻāpī i te fenua Taratoni, te manaʻo Véronique Roger-Lacan, tiʻahau farāni teie i roto i te tuhaʻa moana Pātitifā, terā mai tōna mau manaʻo uiuihia e Tiarenui Pauʻiri Philippon. Ces jeunes, les tribus E riro rā, eʻita te mau taureʻareʻa e mau faʻahou i te mau ʻati mataʻeinaʻa i te tāpeʻa. Te tiʻaʻauraʻa o te uʻi ʻāpī i raro mai i te matahiti tiʻamā, e mana te reira nō te hau fenua Taratoni. Mana tē ʻore faʻaʻohipahia ra e ana, inaha, rahi rātou i roto i te mau aroā e ʻōvere nei. E mea fifi mau, e hiʻo ia i teie nei, nā hea i te rave ʻāmui nō teie uʻi ʻāpī. Traiter tout ça ensemble. E reva tātou i teie nei i te fenua Tona, inaha te tahi tumu parau o tei tuatāpapahia, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te repo varavara e vai ra i raro i te moana, e heru ānei, ʻaore rā e ʻita, tei pāpū ʻaita e faʻaotiraʻa ʻāmui i ravehia, inaha ā tē vai ra te mau fenua mai iā Pōrīnetia, e mataʻu ra ʻia heruhia teie repo nō te fifi e nehenehe e tupu mai i muri mai, ʻāreʻa rā nō te mau fenua veve, ʻua riro teie faufaʻa ei rāveʻa nō te tautururaʻa i tō rātou fenua, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai, Tiarinui Pauʻiri Philippot. ʻUa atu te manaʻo o nā 18 peretiteni e faʻatere hau nui natihia i te Forum e faʻahotu i tō rātou fenua. E nāhea rā mai te mea ʻaita i faufaʻa mai te mau motu Kuki ʻAirani, ʻa toru matahiti i teie nei ʻua fāriʻi teie mau motu e ʻia heruhia te repo varavara i raro i te moana. We are starting to now get ʻUa haʻamatahia i te haʻaputuputu haere i te mau haʻamāramaramaraʻa nō teie mau ʻōpuaraʻa. And one of the outcomes of this wide E ʻua fā mai te hōʻē pū nō te mau ʻihi nō Pātitifā i te pae o te moana. Excellence on deep ocean science. ʻUa haʻamata ʻo Tona i te fāfā i te mau faufaʻa e vai ra i raro i te moana, ʻia au te mau faʻatureraʻa e faʻahepohia e te ISA, te pū e tiʻaʻau ra i te mau faufaʻa moana. Nō te tahi atu mau motu tei tiaʻi nei rātou, i tā rātou hiʻo ra tē ʻere ra te mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, i niʻa i te mau fifi e tupu mai nā roto i teie mau heruraʻa. At the moment, we are simply Nō teie taime tei roto mātou i te araraʻa. A pause approach so that we Tē hinaʻaro ra mātou i te mau haʻamāramaramaraʻa hau atu i te pae o te ʻihi, nō te mau ʻohipa e nehenehe e tupu i niʻa i te aru tei māreva, ʻia ravehia teie mau heruraʻa i raro i te moana. Mining operations. E haʻapaʻo i te ʻohipa e tupu mai te peu e tātarahia teie mau ʻōfaʻafaʻa mai roto mai te moana, e ʻere ānei tātou teie oxygène, mea nā roto mai teie ʻōfaʻafaʻa. ʻAita tātou i te pāhonoraʻa, ʻeiaha tātou e haere tāmatamata noa. ʻUa fifi iho nei te mau fenua pāpua nō te heruraʻa i ravehia i ō rātou, ʻua tāpeʻahia te tāpura ʻohipa, e ʻua māuʻa te moni. I teie nei mahana, ʻo Nauru terā e tiʻaturi ra i niʻa i terā faufaʻa moana, e ʻua ʻāfaʻi roa mai i ʻō nei i teie nei rururaʻa rahi, te taiete nāna e haere e tiʻi i terā mau ʻōfaʻi. To date, we've spent 115 mirioni tārā marite tā mātou i tuʻu i roto i teie ʻōpuaraʻa, terā moni e ʻere nō roto mai te ʻāfata Nauru, e Tonga, te faufaʻa o te mau fenua, e tauturuhia ra e mātou e fānaʻo rātou i te mau ʻāpī, nā roto ānei i te mau tute e ʻaufauhia, ʻia haʻamata te mau heruraʻa, fānaʻo atoʻa te mau haʻapiʻipiʻi tōroʻa i te ʻohipa, nō reira, e pearaʻa mau te mau ʻōpuaraʻa e hōroʻa ra i te tiʻaturiraʻa nō te mau tau a muri aʻe. Hope for the future. ʻIa faʻaroʻohia atu te mau taiete, tē ʻere ra te paraneta i teie mau faufaʻa, e tē faʻaʻite ra te mau tītorotororaʻa, e mea iti roa te fifi e tupu i niʻa i te moana. Nō te ʻaivana a Sylvia Earle, mea hape roa terā parau. I've been to the deep sea. ʻUa tae au i raro i te moana, ʻua ʻite atoʻa vau i te mau hōhoʻa i tāvirihia 11 kirometera i te hōhonu. 11 kilometres down below where deep sea mining. Raro atu ā i te mau vāhi i ʻitehia ai te mau faufaʻa, nō reira mai te ora i niʻa i te fenua. E ʻino tō muri mai. Of Earth. E ʻua ʻite te mau tiʻamana nō Oteania e ʻere i te mea ʻōhie i te hōroʻaraʻa hōʻē faʻaotiraʻa ʻāmui i niʻa i teie nei tāpura ʻohipa, inaha te reira fenua i tāna mau hiaʻai, te reira fenua e tāna mau faʻaotiraʻa, ʻua ʻite atoʻa hoʻi tātou e ʻaita e ʻōtiʻa tō te moana, e hiʻoraʻa mai te mea e tupu te ʻino i roto i te mau heruraʻa repo varavara i raro i te moana i te fenua Kuki ʻAirani, eʻita taua ʻino ra e faʻaea noa i reira. Taui roa tā tātou tumu parau, haere mai tātou i te fenua nei ananahi, e taiʻo mahana teie e faʻahaʻamanaʻohia ai te parau nō te pātoʻiraʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi i te reira ʻati tiʻa aʻe te ao nei, taiʻo mahana i haʻamauhia e te hau ʻāmui, te 2 nō Tītema, 2009 ra, ʻa tahi, tītauhia e haʻapiʻi, e ʻia ara atoʻa te taʻata i te mau ʻohipa ʻino e faʻatupuhia e te ʻātomi, ʻa piti, te ʻimiraʻa ia i te rāveʻa ʻia ʻore roa te parau nō teie mauhaʻa taʻero te ʻātomi i te ao nei, tē pāpū i te fenua nei, tē tāmau noa ra te mau tāʻatiraʻa i te ʻaro i te parau nō te ʻātomi. Tumu parau tē haʻapaʻohia mai nā ia Bennett. E inaha, ʻaita e taiʻo mahana i te ʻorehia i te fenua, ʻaita atoʻa te hau fenua e te mau tiʻamana o te fenua e faʻahaʻamanaʻo i te 29 nō ʻātete ei mahana ʻaroraʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi nā te ao nei. ʻĀreʻa ia Hinamoeura Morgan Cross, maoti i te mau tāʻatiraʻa e ʻere nā te hau e haʻa nei i roto i te aroraʻa i te ʻātomi e ʻo tāna e pāpū nei i ara ai i teie faʻanahoraʻa. Les ONG ont permis dans le monde. Maoti te mau tāʻatiraʻa e ʻere nā te hau e ārai nei i te ʻātomi, ʻia haʻamauhia te parau faʻaau faʻaʻorehia i te mauhaʻa tamaʻi ʻātomi. Te fā, tūraʻi te mau hau e faʻaʻore roa i te mau rāveʻa ʻātomi. I roto i teie parau faʻaau, faʻahiti-atoʻa-hia te haʻamaitaʻi-faʻahou-raʻa i te ʻaru tei mareva, te tāmāraʻa i te mau viʻiviʻi, te tautururaʻa i te pae o te ea, te rapaʻauraʻa i te taʻata, terā te parau faufaʻa nō Pōrīnetia. Tauturu i te pae o te rapaʻauraʻa e i te pae atoʻa o te moni tē fifi nei i te tae i te fenua e te ʻore e faʻaʻōhiehia i te mau tau i muri. Mai te peu ʻua haʻamau na te ʻiriti ture Mereana Red-Arbelo i te hōʻē tōmite tītorotororaʻa i niʻa i te paura ʻātomi, ʻua tāpeʻahia te reira i au te fifi fārerehia ra e te faʻatereraʻa hau farāni i teie mau taime. Hau roa atu nō te mero ʻāpoʻoraʻa rahi Mitema Tāpati, ʻaita te fenua farāni e haʻapaʻo noa aʻe i te mau aniraʻa tō te fenua. Est-ce que les 3 semaines d'audition E tāpeʻahia nā toru hepetoma tītorotororaʻa e ʻaore rā e faʻaʻorehia, mai te peu ʻaita, tītau faʻahouhia e fārerei, faʻaroʻo faʻahou te feiā i uiuihia nā roto i te hōʻē tītorotororaʻa ʻāpī, e tāpeʻa faʻahouhia nei teie tumu parau ʻaore rā ʻaita, e roaʻa nei te rave ʻoiʻoihia i taua tītorotororaʻa ʻāpī, mau uiraʻa teie tāʻu e tuʻu ʻoiʻoi atu i mua i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō farāni. Sur la table prochainement. E te faʻaotiraʻa ʻōna e ʻāfaʻi mai tāna haʻapaʻainaraʻa ʻātomi e 193 taime. ʻAita ʻōna i ani mai te manaʻo o te nūnaʻa. Nō terā mea nōna, ʻaita e peʻapeʻa ʻia mou terā 10,000 taʻata i Māʻohi Nui, ʻia ara i farāni. Terā tōna manaʻo, e i teie mahana mai terā, tei raro tātou, tei niʻa ʻōna, nā niʻa mai ʻōna i te faʻanaho i tō tātou parau. E haʻamanaʻoraʻa ʻua tupu te tāmatamata ʻātomi mātāmua i te ao nei i te 16 nō Tiurai matahiti 1945 ra. Mai reira, 2000 tāmatamata faʻahou o tei faʻatupuhia, i roto ia rātou 193 tei tupu i te fenua nei, e ʻua ʻitehia i teie mahana te mau ʻino i tupu mai i muri mai i te reira. Te tahi parau atoʻa nā tātou faʻaitoito i te mau ʻona nō rāpae, ʻia haere mai faʻaʻohipa i tā rātou faufaʻa i Pōrīnetia nei, te ʻōpuaraʻa teie mai roto mai te faʻatereraʻa fenua i te ʻāpoʻoraʻa rahi, rave rahi mau tauiuiraʻa i ravehia i te papa ture nō te mau paturaʻa rarahi o tātou nei, tā te pae pātoʻi ia i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e maere ra, inaha e ʻere roa atu hoʻi teie te ʻaveiʻa a te hau fenua, te hoʻoraʻa i tō tātou fenua i te mau ʻona nō rāpae mai, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Rarahau Mahaʻa. Le vote est ouvert. ʻImi te rāveʻa ʻia maraʻa te faʻahoturaʻa faufaʻa i te fenua nei, e hiʻoraʻa te paturaʻa i te mau hōtēra rarahi, te fāʻia ʻia mahuta atoʻa ia te parau nō te ʻohipa, inaha hōʻē iho ā rā tuhaʻa o teie ʻōpuaraʻa ture o tā te pae pātoʻi e peʻapeʻa nei. Te moni, ʻeiaha e moʻehia e tātou, te moni a te hau, nō hea mai terā moni? Nō roto mai tō ʻoe pūtē, nō roto mai te pūtē a te nūnaʻa. E taua te mea ra, mea māuiui hoʻi. ʻIa, tā tātou e ʻōfua i te tute nō te tauturu iāna i te hoʻo o te fenua i ō tātou nei, ʻaita e peʻapeʻa nō te hāmani i te hōtēra, nō te mea, nā tā tātou mau tamariʻi e fānaʻo i te reira i muri mai. Mea nō te hoʻo o te fenua. ʻAita e nehenehe e fāriʻi i te reira. Nō reira, mātou i pātoʻi ʻūʻana ai, ʻua hinaʻaro e pātoʻi terā ture nō te mea, e manaʻo ʻino, e ʻōpuaraʻa ʻino tō muri mai. E ʻere ā te reira teie ʻōpuaraʻa ture ʻa faʻahitihia, inaha i te matahiti 2021, i raro aʻe i te faʻatereraʻa a Édouard Fritch, ʻua faʻahitihia teie parau, e i te reo o te faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa, tē vai ra te mau arataʻiraʻa nō te pāruru i te haʻafaturaʻa i te mau tuhaʻa fenua. Tei roto rātou i te pereʻoʻo poritita nō te mea ʻua ʻite rātou te arataʻiraʻa a te tāvini veʻehatira ʻia pāruru te fenua Māʻohi, e i te mea ra ē te faʻatiʻa te hoʻoraʻa i te fenua i roto i teie nei faʻanahoraʻa, hinaʻaro rātou e faʻatupu i te ʻāripuripuraʻa i roto i te tāvini huiraʻatira, tōʻu manaʻo. E i te reo o Nuihau Laurey, te pae rahi terā e ʻore rā e auraro i tā rātou iho mau arataʻiraʻa. Cette enveloppe supplémentaire. ʻUa tātarahia teie nei tino moni faʻataʻahia nō te tautururaʻa i te mau paturaʻa naʻinaʻi ʻia hiʻohia atu te rave ʻē roa ra te faʻatereraʻa i te ʻōpuaraʻa ture. ʻAita e tuea ra i te mau manaʻo tā te peretiteni i tuʻu na, ʻa toru ʻāvaʻe i teie nei ʻo tā te tiripuna teitei a te hau i ʻore i fāriʻi. Hōʻē rā vāhi terā e tūʻati te manaʻo o te pae rahi e te pae iti i niʻa i te hōʻē tumu parau, ʻeiaha tā tātou mau tamariʻi ʻia ʻere i tāna faufaʻa ananahi. E nō te faʻahope roa, tē vai na tātou i te fenua Farāni, teie mahana te tūtuʻiraʻahia te pāni nō te tāpaʻo e tē iritihia ra te heiva tūʻaro nui a te mau huma. ʻUa tupu te reira ʻohipa i te ʻoire nō Paris, i niʻa i te tuhaʻa Concorde, heiva tūʻaro nui iritihia i teie mahana 3 28 nō ʻātete, tae roa atu ā tāpati 8 nō tetepa, hau i te 50,000 rahiraʻa taʻata o tei ʻāmui i roto i teie ʻōroʻa, 4400 rahiraʻa māʻona o tei tārenahia. Te auraʻa ra, 168 ia rahiraʻa ʻāmuitahiraʻa, ʻōroʻa rahi o tei faʻatupuhia mai tā tātou i ʻite mai ra i teie mau hōhoʻa, feiā rohi pehe, feiā hīmene, feiā ʻori atoʻa hoʻi, faʻanahoraʻa hau atu i te faʻahiahia nō te peretiteni Paris 2024, ʻoia hoʻi ʻo Tony Estanguet tāne, ʻia taui te tōtaiete i tā rātou hiʻoraʻa i niʻa i teie mau māʻona huma, inaha e parau atoʻa tō teie mau taʻata huma i roto i te ao nō te tūʻaro. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa parau e faʻahope i tā tātou veʻa nō te pō mahana toru nei, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Atena Milka, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.